nagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mang iso sa warong drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na medical. Siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 5 tindahan sa Barangay Karoyroyan sa Pili, Camarines Sur na sulo kasud manghapon. Sarong-harong sa Barangay San Felipe, Ciudad Cagnaga, nasulo man kasudma. Trilyon peso march para sa Kabikulan, ginibungo ni na aldaw. Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagbisita sa Masbate, ngunya na aldaw. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Duwang kasulo ang haros magkasabay na nangyari kasuod manghapon sa Banwaan nin Pili asin sa Barangay San Felipe, Ciudad de Naga. Sa kasulo sa Pili, Camarines Sur, 5 tindahan ang kinakanin kalayo. Kabali na ang Lotto Outlet asin tindahan ni liquefied petroleum gas. Ang detalye sa report ni Micah Angeles. Tarabang-tabang ang mga bombero kan Banwaan nin Pili, Camarines Sur asin ang mga nagresponding fire truck kan potong 9th Infantry Division Philippine Army asin hali sa provincial government kan Camarines Sur na masigbuan kalayo sa nasulong 5 pwesto sa Zone 1 Barangay Karoyroyan, Pili, Camarines Sur kasuod mang pasado alas 5 nin hapon. Kabali sa nasulo iyo ang duwang tindahan nin milk tea, Lotto Outlet, karinderya asin tindahan nin mga liquefied petroleum gas o LPG. Kasubanggi, saro si Nanay Carmen Ranin sa nasibot kan magbungkaras ang kasulo. Nasa balisa na kan tinampuan sa iyang pwesto na inabot huli kan sobrang init kan kalayo. Nanotaran man ang nagkapirang beses na pagsabog na pinagtutubudan na hali sa mga nasusulong tangke nin LPG. Mga 5. Ano si story dyan? Saan ka nagkaiba ng... Nagluluto dyan ng shake sa pinangyayayan. Tapos, Bigla nang sigurad ko layo. ay sinagluluto na dali. Yung mayo na, dakulak na. Ano mga reyaon dyan? Ang kataig ka yan, tindahan ng gasol. LPG. Neng... Ang gas ang pinangyayayan. Iyo! Ano po ni? Inuman po ni. Nadamay. Ito, yan. Init, sobrang init. Sobrang init. Nakadalagan tayo yan, Pagputok. Kasubagong liwat nagbalik sa lugar kan kasulo ang mga investigador kan BFP Pili para hilingon kung saan nagpuan ang kalayo. Saro si pinaghiling ninda ay ang pwesto kung saan igwasubuot nagluluto nin french fries, burger, asin nagpapabakal nin milk tea. Siring ni Nanay Carmen, ang kaparehong pwesto man ang pinagtukdo ni Mary Jane Ribuya, bantay kan Lotto Outlet na nakadamay sa kasulo kung saan subot nagpuon ang kalayo. Kabali sa nasulo sa Lotto Outlet ang kwartang nakasaray alagad na isalbar ang makinang ginagamit sa pagpapataya. Nagtimpla akong kape, sir. Nagkakape ako pag 5 PM na, sir. Tapos, sir, nailing ko po si Ate Digding Bantay. Sige niya nang araw-araw po kayan kasi pabanda po. Tabang naghagat po sa akala ko lang po may nag-iiriwal. Tapos kaya maglas ko po, nag-uusok na dyan. Nagkakalayo na po talaga siya. Actually, nila ko po muna sa outlet ko. Tapos itong ini-estimate ko po, nag-aabot ng outlet ko kasi mayo pong bomberong nag-abot tolos. Opo, mayo po. Kaya binukasan ko giraray, sir. Sinave ko sa machine kang Lotto. Pero minawal kang kwarta. Igwa po, sir. More or less pera. Mga more or less ba, kaaboton siyang 20K gabos. Pati sa mga benta po. Kalayo, dinagyan sa Yes po. bago naglipat. Yes po, mas. Yes po. Mientras tanto, mayo man nairido sa nasabing kasulo kasuodma sa Banwaan nin Pili, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Micah Angeles, Newsbreak. Mientras tanto, nagrearma nin halabang pila nin mga bihikulo na nagaagi sa National Highway kan Banwaan nin Pili, Camarines Sur. Huli ka nangyaring kasulo kasuod manghapon. Nadipisilan man ang mga bombero na ipwesto ang mga fire truck, hulit ang may road reblocking project sa nasabing lugar. Sarong-harong sa Barangay San Felipe, Ciudad de Naga, nasulo man kasuod manghapon. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sarong-harong sa Copradia, Barangay San Felipe, Naga City, ang inubos kan kalayo kan mangyari ang kasulo, pasado alas 5:07 nin hapon.
Nahihiling sa video na marikas na luminakop ang kalayo. Daima nakaligtas sa kasulo ang mga bado na ipinapabakal kan may kadsadiri kan nasulong harong. Sa nasulong harong man ang pinagigibusubot ang live selling area. Susog ki Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, nagpadratulos nin duwang fire truck ang sa indang opisina, pasiring sa nasusulong harong, kan maresibin nindaan report. Duwa pang fire truck ang tulos na pinagdispatch, hulit na mahibog na ang kalayo kan iniinabutan kan mga bumbero. Ubos siya itong harong, kaya ang laog kaya katong mga harong is mga bado. Sito kayo misa diri ka ito, nag-online sales sinda ng mga bado. So, pagtutok doon niya nga na isugmo sa mo na ining part na ni workstation pag nagla-live sinda. Bali nagkapira ito duman sa harong na may workstation sinda, nagbibinta ng mga bado. So, nangyari ka to bandang mga 5:07 may nag-apodigdi na concerned citizen na pig-report nga itong nasusulo na duman. So automatic dalagan si inot si duwam anong truck, then suminunod si duwapa. Pag-abot talaga duman ay talagang dakula na siya. So inagapan si grupo, kaya lang talagang siguro dahil takat pano siya ning bado, madali siya nagkalat, and daw anong agapmi, daw anong talagang naubos si harong. Inabot nin 15 minuto bago nasigbo ang kalayo. Pinag-iimbestigaran pangunyan kan BFP Naga kung ano ang pinagikanan kan kalayo, asin kung pira ang naging danyos. Mayo man nairehistrong nalugadan o nairido sa nasabing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Balansuala, Newsbreak. Mientras tanto, ang kasulo-kasudma sa barangay San Felipe ang ikatulong beses na naman na insidente ning kasulo sa syudad ni Naga, ngunya na bulan ni Setyembre. Huli kaini, liwat nagpagirumdom ang BFP Naga sa publiko na maging responsable sa gabos na oras. Susog ki Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, Fire and Arson Investigator, kung madagdag man subot nin load sa kuryente, siguraduho na nai-inspection kan mga elektrisyan ang linya kan kuryente para malikayan na maging kausa ini kan kasulo. Pagirumdum po ulit sa itong mga paradangog, mga parantabay, sa mga kababayan ta, maging vigilant po kita sa itong mga gamit. Make sure na kung kita maharali, taranggalon kasi mga saksakan. Saro pa, from time to time, araw kasi inot ning sabi na kapag nagdadagdag kita ng mga load sa kuryente, make sure ipacheck ta din sa electrician. Itong kaya na electrician. Kasi kung kita nagpagibo ng bagong harong sa inot, okay pa yan, takadikit pang gamit. Pero habang naghahaloy kaya, nagdadagdag bakit ang gamit. So from time to time, papacheck ta din kung si mga linya ta kaya pang load. And ma-check na din kung iyan nadadamage na, baka kinikinok na, inaano ng mga apis o ano pang insekto. Kaya nababakbak ang ang mga wire, pwedeng yung paging cause sa kang kasulo. So again, yun paulit-ulit mi din nga igaano. Minsan nga si-send mi post mi sa Facebook. Kaya sigabos sa makahiling, makuininda, maging aware kita gabos. Trillion peso march sa Kabikolan, pinaggibong niya na aldaw. Uyang sa kuyang report. Manlain-lain na sektor ang kaibaran sa Trillion Peso March sa Kabikolan na pinaggibong niya na aldaw. Kabali ang sektor ng edukasyon, ang Naga College Foundation ang saro sa mga eskwelahan na nakisumaro. Ang Trillion Peso March ang inisyatibo kan simbahan para panginutan ang pangapudan laban sa korupsyon na dakulang isyu ngunyan sa nasyon. Susog kay Father Mark Real,
Ang obheto kan sa inang aktibidad, iyong ipadangog ang boses kan mga saradit, asin magkaigwan ng hustisya sa pangungurakot kang gobyerno sa kwarta kan publiko. Inisarong prayer rally, kung kaya ang anuman nagawi ng bayolensya ang dainin da pinagtutugot. Ang connection sa church leaders na nag-organisa kan trillion peso march sa Manila, dahil nga rin tagustutan ng maging nationwide ang paghirap na ini. And of course, halit po yan sa tuyang ministry kan simbahan, may connection sa tuyang pagtubod. Kung may pagtubod ka, nagigibo ka ng mga paagi, mapakarhay an sa imong sosyedad. And ang simbahan po, gusto taan karahayan kan sa tuyang kapwa, kan sa tuyang kaymanwa. Asin lalo nata, ining mga korupsyon ay ini, nagsasapo na gayo ang mga lukha. Sinda ang pinaka-apektadong marhay. Kung nagsasabuhay kita kan ministeryo, asin pangapunan kan Ebanghelyo, pangapunan ni Jesus, buot sabihon na mahilig ini sa tuyang mga lakdang nagigibuon. And kaya po kita nag-aalog kay ini sa tuyang mga kaibigan. Para masiguro ang seguridad asin malikayan ng anuman ng insidente, igwang mga nakatagamang personahe kan Naga City Police Office sa mga lugar na aagihan kang rally. PNP officer na in charge po sa pag-antaway sa kuya, nag-assign po sila ng 600 PNP personnel. Tangali lang po masiguro na ligtas asing matuninong sa tuyang event. And dawa nga ni po, pagkasabi ng prayer rally, pigahandaan manggiraray nila na kung igwanin mga maghasik ng karahasan dyan. And sabi nila, kung talagang ini nag-violate na kan law, although yaon man ang sinasabing maximum tolerance, pero kung igwanan violation kan law, mapipiritan na sila magdakop. Actualmente, mga ni po nakaantabay na bihikulo kan BJMP. Ang rally nagpuon sa Ateneo de Naga University, pasiring sa Metropolitan Cathedral, asin maikot sa may Plaza 15 Martires, pasiring na sa Basilica Minore na pagigibuhan ng Santa Misa. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, suportado man kan lokal na gobyerno kan Naga ang trillion peso march, sinabi ni Father Mark Rial na magkakaigwan ng road closure sa rota kang rally, alagad tulos man bubukasan sa mga bihikulo pag nakaagi na ang mga nagraralakawa. Kaibanan kan Naga City Police Office, ang Public Safety Office, BFP asin CDRRMO na mabantay sa aktibidad para sa mas tigtas asin matuninong na rally. Ito pong tungkol naman sa mga traffic and road closure. Actually po, si LGU Naga through PSO mismo ang nag-propose kayo na yung pag-close road kan nahiling ninda sa tuyang march and then may involved na mga tao, sila na po ang nag-propose na magkaigwa kayo na yung closure for the safety ng mga mailibas sa march. So yaw mo po ang bilog na suporta kan LGU Naga sa mga through agencies, si yaw po maantabay si BSO, si PNP, si medical assistant, si CDRMO, pati nga po fire, maarang tabay po ini sa tuyang aktibidad. Pagkatapos kan trillion peso march ngunya na aldaw, plano nindang magkaigwaning mas dakulang aktibidad na pareho kaini para mapapusog ang paglaban sa korupsyon sa Pilipinas. Ang rally ang may dakulang ambag para madangog, masolusyonan asin matawan kasimbagan ang isyong inaatubang kang mga ahensya kan gobyerno. Kita bilang mga namamanawaan, bilang mga parishioners, kaipuhan pa ba si ongoing formation ta ang aning mahali ining siling ining mga problema sa tuyang sosyedad. Padagos sa mga bareta, pinagtawan doon ni Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Spokesperson kan Naga City Police Office, na ang sa indang ahensya sarong non-partisan o mayong kinakampihan pag-abot sa mga rally. Ang pinakatrabaho subot tinda, iyon na masiguro na ligtas asin mayong anuman na insidente ang mangyayari. Nakalatag man ang mga PNP personnel para mag-asistir sa trapiko sa mga tinampong inagihan kang protest march. Mayo po kami dyan pinapanigan. Ang side me po dyan is
hilingunta na mapayapa, lalo na matuninong ang sendang gigibo na rally. In-short po yan. Ang inot po dyan, malatag kita ng security personnel, takay pantulin pong i-assiste ang traffic. As in, hindi man sa maiba sa rally, i-ensure naman na mayong mapasaway sa inda. As in, mayo man magkukulog sa inda. So, yaon po kita dyan. Pero as part kang mandate din sa PNP, igwa po kita naka-standby na civil disturbance management in kaso magkaigwan ng kaguluhan. So, igwa po kita dyan naka-standby na CDM personnel as in itong reactionary standby support force. So, kami po yan. Naka-antabay din po kami, naka-heightened alert po. Ninhulita, igwa kitang dakulang activity. Gada ng backrider kan motorsiklo na si Ayas Jen, 36 anyos, residente ka Lucena City, matapos ining mahulog sa pinaglulunadan ng motorsiklo asin maligis ka nakasunod na dump truck sa Kalabaan ka National Highway sa Barangay Paloyon, Nabua, Camarines Sur. Ang biktima ang nakalunad sa motorsiklong pinagmamaneho ni Ayas Benny na taga-barangay Kilikaw, Daraga, Albaya, asin pasiring kuta ang mga ini sa syudad ng Lucena kan mahulog ang biktima asin maligis. Sa iba pang police report, 5.1 grams ng subo at shabu na nagkakantidad 34,680 pesos ang nabakal asin na-recover kan mga otoridad sa sospek na si Ayas Aboy, 24 anyos, asin sarong welder asin residente kan Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur. Pinanginotan kan Municipal Drug Enforcement Unit kan Bula PNP ang anti-illegal drug buy-bust operation kasubagong amay na pagkaaga. Nasa kusudiyang ngunyan kan Bula Municipal Police Station ang naarestong sospek. Sa iba pang bareta, tinanyog ng 6.9 magnitude na linog kasubanggi sa Setyembre 30 ang probinsya kang Cebu kung saan may istruktura ang nagkagaraba asin nagwalat nin mga binawian nin buhay. Sa Naga City, mayong nai-report sa Bureau of Fire Protection na insidente o naraot na establishmento o harong sa syudad din Naga matapos ang namatayan na linog. Iniyan naging pagkumpirma ni Senior Fire Officer 1 Orwin Yap, Fire and Arson Investigator kan BFP Naga. Nagtauman ni nagkakapirang pagirumdom ang BFP Naga sa publiko kung ano ang dapat gibuhon en kaso maka-eksperyensya liwat nin paglinog. Actually, ining sa linog kasubanggi, mayo pa kaming mapa kaming ideya kung igo talagang mga na damage sigdi. Aram taman na si linog subanggi medyo haloy pati si kaya niya, inabot ng mga perang minutes yata to. Although, bako siya makusugon, pero mamati mo may hilo ka din. So, subanggi nga ni akala ko high blood ako eh. Kaya lang pagtingag ko, nahiling ko si Pinto na nag-suswave. Sabi ko, sabihin niya, kung taga naglilinog. Then, ayun na to na may naka-receive na kung ano sa akit ko na, papangay naglilinog. So far sa kanyan, mayo po kaming, na data kung hindi sa Naga igwang mga na-damage kasi sa hiling ko bako man kakusugan itong linog digdi bang araw kan sinangyari sa Cebu na nahiling tulos niya na aga si mga post kan si mga taho na talagang makusog. May nagkapira nga na simbahan di man na nagaba. May iba din na may sabi may na covered court. May dahil ko lang sure itong sarong nag-post na mall yata to around sinda sa iraram kang lamisa pigihilingin na may buminagsak na kaya so far digdi sa Naga pa makaming barit ang arab ko to. Arab ko kang ginigibot sa fire sa earthquake drill quarterly nga ni pigigibayan national na earthquake drill. So mostly po pag araw ka ni mga kakusugan na linog ang pagramdumi kung maglinog day magdalagan yan ang inot niya kung nagda-drive ka, ipondo mo muna ang sasakyan mo. Tapos, kung kamo man yan sa loob kang harong o nasa building o kung sa impaman, make sure na kung makusugon na maray ang linog, maghanap ka mo ng masisirungan. Kaya po baka ginigibot ang duck cover and hold. So, kung may lamesa sa mga area nindo, umiraram ka mo duman ka magpa-plate. Ang sarap pa, kung mayo man, make sure ika-cover ta ang payota. In case na may mga mahulog, dahil malalagar to ang payota na mahulugan yung kung ano man na bagay. And kung kita mga bagay na medyo matagas sa pwedeng i-cover sa payo,
gibuhon ta ito. Then kapag puminundo na, mag-exit luway-luway. Dahil aram, pwede magkaigwa ng aftershock. Then itong aftershock na to, yun na to si itong matauning garoway duman sa building. Kung sa inot na paglinog, dahil panagaba, pero si itong aftershock, dahil nagkaigwa ng damage si building, pwedeng yun na to si maging kausa na bumagsak na. So kaya kung sakaling pakayang pigaano ta sa earthquake drill, pagkatapos kang pag-igo, luway-luway magluwas. Maghanap ng safe na lugar sa luwas na mayong mabagsak o mahulog sa imo. Mga naka-star sa urban poor sites kan lokal na gobyerno kan Naga, nakaresibi na kan sedang titulo kan lote matapos nindang makumpleto ang pagbayad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Saro lang si Tatay Jose Medinilla Jr. kang Starville, Calawag Urban Poor sa sobra sa 400 na mga naka-star sa manlain-lain Urban Poor sites kang lokal lagbiyero kang Naga na nakaresibi na kang titulo kan lote na kinatutugdukan kang Sendang Harong. Ini matapos na makumplitohan na ninda ang hulugan ang kantidad kang lote asin matawan na sinda ng Certificate of Full Payment. Kaya kasudma, kabali na ang pangaran ni Tatay Jose sa mga inapod asin natawan kang hinahalat na land title. Kita Tatay Jose, si mga naawardan nin lote kang lokal na gobyerno kang Naga, piriton subot na mabayadan nin paluway-luway para makuaman ninda ang titulo kang lote. Ako ang masasabi ko dyan, si mga nagkaigwa ng oportunidad na natawan ng sinda kaya naawardan, pagsikapan nindang mabayadan maski pa ditit hanggang matapos nila, tangaring magkaigwa sinda ng kapusugan na araw ka ng kaputungan. Sa indana. Iski sang raday pwede, bawal man. Ikinaugmaman ni Mayor Len Robredo na nailamag ini sa first 100 days kang sa iyang administrasyon. Naglalaom si Mayor Robredo na maiingganyar ang iba na maging maigot na mabayadan ng lote para maitauman sa inda ang titulo. Kung gabos-subot nakakabayad, magkakaigwa subutin pondo ang lokal na gobyerno para makabakal pa nin ibang property. Kagana ko lang sa eleksyon na nagta-transition meetings, sinabi ko na sa HSDO na ang targetan niya ako within the first 100 days, mag-distribute na kita mga titles. Dapat nga mas gulpi ini, pero si kinaya lang kainin na 400 plus. Medyo halawig ang proseso pag abot sa BIR saka sa Register of Deeds. Magdagdag si more than 600. More than 600 ang pinaprocess ko niyan. Hopefully magdagdag na pag may collection kitang bago, makakabakal ulit kita ng mga panibagong properties. Mientras tanto sa bulan kan Desyembre, aabuton man sa 600 na recipients ni land title ang inaasahan na matatawan kang lokal na gobyerno kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, parte kan mga enot ng direktiba ni Naga City Mayor Leni Robredo na asikasuhon si gabos na titulo kan mga naka-star sa urban poor sites na kumpleto na ang bayad. Ug mas subuot ang mga residentes na kaput na ninda ang titulo kan lote kung saan sinda naka-star. First order of the day kang nagtukaw ako, nasabi ko dapat si mga bayad na ma-distribute na talaga. Kahaluyo na sila naghahalap. So na-rush man kang HSDO, nakahabol ini 431. Tapos yun nga niya, second batch sa December. Hopefully mas gulpi. Sa iba pang bareta, Camarines Sur 2 Electric Cooperative may bagong service utility vehicle na ididistribuir sa manlain-lain na departamento kan kooperatiba. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nag-abot na sa opisina kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative ang 10 bagong service utility vehicle. Magagamit subot ini kang gabos na opisina kang Casureco 2 orog na kang Engineering Department. Sinabi ni Renner Bukay, tagapagtaram kang Casureco 2, importante sa saindang personahe na igwang maaasahan na bihikulo sa mga panahon na kaipuhan ang responde sinigwaman subot masisirungan ang saindang mga personnel. Igwa kitang 10 units ng service utility vehicle, magayon po ini na lakdang kan sa tuyang kooperatiba na i-modernize na ang sa tuyang mga bihikulo na gamit para magresponde kung in kaso po may igwaning problema sa ngaran ng kuryente.
Idinagdag pa ni Bukay na mas nagagastusan ang kooperatiba sa pagpapahirahay kang sa ilang mga lumang service utility vehicle, kung kaya pinagbarhay na magbakal na sana nin bagong bihikulo. Sa maintenance, dakulang bagay na properly maintained, kaya lang kung haloy naman, saka nadadaog na kita sa maintenance, mas magayon po mag-procure na ng bago. Update naman si Task Force. Mientras tanto, sa masunod na mga bulan, may maabot pang dagdag na heavy equipment ang Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Nagbisita ngunya na aldaw sa probinsya kan Masbate si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para siguruhon na may ayudang mariresibi ang mga residentes na naapektaran kan bagyong Opong. May generator set man na pinagdara ang presidente para sa ospital ka nasabing probinsya. Kami po, kung makita po ninyo, Mayor, kung makita po ninyo, ang pagpunta po namin dito ay kasama po natin ang iba't ibang kalihim ng mga iba't ibang departamento na nandito upang magdala ng tulong dahil napakabigat ang pagkatama ng Opong dito, lalo-lalo na dito sa Masbate. Marami pa tayong ginagawa doon sa nakaraan ng bagyo. Hindi pa tayo tapos doon sa nakaraan ng bagyo. Tinamaan na tayo ng panibagong bagyo. Tapos may lindol pa yata nung kagabi. Kaya't nandito kami lahat upang lahat ng pangangailangan ng mga na-displace, yung nawalan ng bahay, wala ng tirahan, ay mabigyan ng tulong. Unang-una, siyempre, ito yung nakikita po ninyo, meron po tayo galing sa DSWD. Nandito po si Secretary Rex Gatchalian ng DSWD. At nauna na siya. Anong kahapon pa yata? Day 1, nandito na siya. At nakapagpadala kaagad nitong ating food pack. Yan ang mga bitang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon i-follow sa mo yung official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Congressman pinagsubok kasi ng opisina na isuspendir ang Sa tahok ng mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya daan na tinong kalayo ang apektado kang Newsbreak. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Your
Moraga. Ano, Moraga? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses, at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic.
Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva Patrona Anticulancho! Viva la Virgen! Viva la Virgen! In this season of deep faith and joyful celebration, we at the Naga College Foundation join the entire Bicolano community in honoring Ina, Our Lady of Peña Francia, a mother to all. As children of Ina, we are reminded that her love knows no boundaries. She embraces each one of us regardless of who we are, where we come from, or the path we walk in life. As the NCF dare to change the game this year, in the spirit of Ina, we are called not only to play the game of life, but to transform it, to shift perspectives, uplift others, and create spaces of innovation and compassion. Just as Our Lady welcomes us all as her children, so too must we reimagine education and service as opportunities to change the narrative for not just for our students, but more so for our communities and our nation. As Tigers, we celebrate with gratitude and devotion, and may this year's devotion to Our Lady of Peña Francia empower us to change the game in our personal lives and collective mission, ensuring that what we do as an institution always honors God, serves humanity, and uplifts Bicol and our nation. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang tema kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon, napatutuohan tanagabus. She is indeed a mother to all. Siya mananggad ina sa gabus. Ang satong mahal na ina, pirming yaon sa pagranga, pagtabang asin pagsurog sa tuya na sa iyang mga aki. Anuman na estado ta sa buhay, mapadakula man o sadit, may kaya man o dai. Ngunya na fiesta, inaalok kita gabos, na pangarugan si ina. Kita man lugod maging katuod sa gabos, nasasarigan kan gabos, nangangataman sa gabos, asin mapinadangat sa gabos. Ini po si Congressman Nelson Ligacion kan ikatulong distrito kan Camarines Sur. Ali sa sakuyang pamilya, kaiba ang mga pag-iriba sa opisina. Maugmang kapiestahan sa Tuya Gabos, Bicolandia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ngunyan na Peña Francia Festival, kay puhan mi na ipagpasalamat ang padagos na pag-ataman asin bendisyon ni Inang Peña Francia sa Tunggabos. Ining kapistahan, nagdadala ning pagkamuot, pagtuod asin paglaom na nagtutukdo sa to na maging mas marahay na tao kada aldaw. Kasabay ka ini, ang Camsor Eye Center kaibahanan nindo sa pag-umaw asin pagselebrar. Dakulaon na prebiyeyo ang making kabali sa komunidad na padagos na tinatawan ning grasya asin bendisyon. Diyos mabalos Inang Peña Francia.
Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! With every candle lit and every prayer whispered, UST Legazpi offers its heart to Ina, Our Lady of Peña Francia. Walking with the devotees, we carry the mission to live a life of truth and love out of gratitude. Together, as Legazpi Tomasians, we proclaim, Viva la Virgen! Beloved pilgrims, dear devotees and friends in faith, on behalf of Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated, I warmly welcome you to the pilgrim city of Naga for this year's Peña Francia Fiesta with the theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All. Dagos po kamo sa siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Marhaid na aldaw, Bicolandia. On behalf of Uma Hotel Plus Residences, we join the whole of Bicolandia in honoring Our Lady of Peña Francia, our beloved Ina. This festa is a time of prayer, thanksgiving, and togetherness, as pilgrims and devotees of Naga filled with faith and devotion. May this celebration bring peace, joy, and blessings to your family. Viva la Virgen! Diyos mabalos sa Indo Gabos. Ngunyan na taon, lugod magdanay ang pagkasararo, pananampalataya asin pag-asa nin pagbabago. Sa interong kabikulan asin urog na igdi sa satuyang namumuta na banwaan nin kanaman. Ngunyan na panahon nin katibaadan asin daing kasiguruhan, lugod urog pang maging pusog ang satuyang pananampalataya asin pagtubod sa Diyos. Sa paagi kan satuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Arog niya, padagos niya itong panindugan ang tama asin matanos. Huli, takita nagsasarig sa saiyang pagpadangat bilang satuyang ina na siya ang satuyang gabay. Hasta sa pag-abot kan panahon na makamtan niya to ang banwaan na malinig, may takot sa Diyos asin may tunay na pagkamuot sa tao. Ako po, si Vice Mayor JJ Abante, kan Kanaaman Camarines Sur, Grand Skeptron, kan Alpha Kaparo, Kanaaman Grand Council. Nakikisumaro sa maugmang selebrasyon kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Long live Alpha Kaparo! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa okasyon kakapestahan ni Ina ang mahal na Birhen ng Peña Francia, magpasalamat kita sa iyang padagos na pag-ataman, pagtabang asin pagmangno sa gabos ng mga Bicolano. Sa puso ni Lambang Bicolano, si Ina iyo ang tunay na ina, mamumuton, mapagpasensya, asin pirming andam magdangog sa satong mga pangadji. Sa iyang bendisyon, padagos kitang maglaom, magtarabangan asin magpadagos sa buhay na may pagtubod. Sa gabos na deboto, mga bisita asin pamilyang nag-uuli para sa selebrasyon, mabuhay kamo. Ipadagos tang iwagayway ang grasya ni Ina sa puso, sa pamiibi, asin sa satong pagkakasararo. Hale sa Center for Research, Learning and Development ang Naga College Foundation. Diyos mabalos, Viva la Virgen! Ngunyan na panahon ng kapistahan, sa tong ipasalamat kasi pangadji na kita biyayaan ting maray na salud, sagod ang satuyang mga pamilya. Kita magpasalamat sa mga bagong oportunidad asin sa mga bagong kaaraman. Isabuhay ta ang mga pangadal at manindugan sa mga tamang prinsipyo. Ang satong inang Birhen de Peña Francia, tunay na uragon. Viva la Virgen! Viva!